بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Toi, yián to hoda hás gorí gurufór mazé hoda hotá laimmé de dahá zar. Ki buli hoilé, Amerikár zibá Hezbollah uggúa asé, yá, Amerikár zibá Hezbollah asé, toi ibár hotá mor báiyain ókkol, zedún manúic ókkol asó, iín beggúne to hoói faró Amerikár Hezbollah honnúa de yián. Toi iínottú Ameriká zaiyóre darí dúri sáde raikké, macállah, giya Indiyar honó sik nái, híin oddúl gorí raikké. Iín ki naki sikor alamot, híyan to honó hoi no fari. Ar tarfore ar gairot hoóde iín hoçé giyé goi, Amerikár mazé arang bese, arang asé, arang há félla mor kiyal, arang ar de cúor, cúor loiyaré, arang loiyaré, híin há félla, lotto híinor boinna félla. Toi baade endilla begairitta, begairitta hodún hotá hoódde. Koum ókkol, Rohingya koum ókkol beggúne fúniyaré, beggúne hoói faré de hotá. Lekin beggúne hotágin zana diba de, e manúiccúa honnúa Amerikár Hezbollah. Amerikár Hezbollah honnúa de, ete duniyai hoóñtte dóri din zade alekin utte héha dóri alekinor opozit gorédde. Alekinoré burá ará galali gorédde, zedún burá ará galagulic gorédde, beggún híin ede gorédde. Edún dañríliya zodi galagali gorí faredde óile, ar tarfore Mogoré saport gorí faredde óile, kaferoré saport gorí faredde óile, híba hoçé, híba dojjal, dojjal no óibo yá, dojjalla no óibo yá. Toi hétolla hoitó saidde, ete bóle moloi. Moloi hoóde íba honnúa, moloi íba honnúa dojjalla uggúa aibó hoóde. Toi manúic íba endilla óit fare. Toi hétolla ete hoóde keén hailla, hoóde Bangladecór bordarot hoóde uggúa hoóde fuduli fare no fare hoóde gíra de félaiye. Ar tarfore za tará hoóde dhiklar gorí félaiye, tará hoóde Ruáingaré hoóde zar zar zagat, zar zar zagat, tará tará zar zar górot tará tará hoóde de féler, de félaibo. Hé hoiyaré maincóre wol gorí félai, maincór sáte dhemagoré, dhemagoré sáte fócol gorí félai maincór. Híin maincóre dúha golai diyai, baade aró hodún Ruáinga uggúa duwá ehón asé félla, lak dui lak hánik gorí asé félla, iín ó fúrai félai félla cúru goijjé de tará yá. Foóila sólak accíl, foóila de híyar age de 25 Agostor mazé, 9 Októboror mazé, toi añárar hókkolla bóli añárattú sáde híyan zagat, híyan añárar hók tará loi féla de dahái diya foijjíl, dahái dil, híjorot gorá foijjé. Baade tar baujé 5 lak, 7 lak manúic accíl, iínoré sáde ar baki sáde, iínoré sáde, kuare háde fúrai féla faiyé, hone hoilé, óde óde híine RSO buli hoó nam di, baade bóut dhíla fathi buli hoó nam di, Ruáinga gín fúrai féler. Tuáñra beggúne dekór hoillar baade ókkol fúnor, dekór fúnor. Edún edún Ruáinga ókkol foóila edda de feçáiye, íin sáde añára hoóde gáñthi loi buli hoói aré Mog uggúa sáde, militeri uggúa sáde, dóijje de buli hoói aré, fotho uggúa de banai aré sáde, gáñthi táthi hoón hoza goijjé buli hoói aré accíl, gáñthi mazé dóri Moge dóri Moge mari aré de Kukilinge hoóila, Moge mari aré hoóde Moge mari aré beggún fúrai félaiye. Hoóde añárar hoóde, añárar hoóde, ettefak accíl, iya hoóde tará hoóde ettefak no mane de, hoói aré hoóde, iya hoóde hotá hoóilo, mari félailo. Ruáinga hodún mari félailo eddái. Ar tin Alekin loi aré Alekinoré mari féla buli aré Mog loi meli aré yá hodún golai dilo. Híya hodún sáde ARSAttú mari féla foijjé, mojburon mara foijjíl, mari féla foijjé. Zero point or mazé sáde miliyóre RSO, RSO loi Bangladec loi miliyóre sáde zero point gán furai dito giyé, Alekin maitto buli hoiyóre. Te híyan mazé Alekinottú mojbur ówa foijjíl. Mojbur óiyaré taráre sáde, munafekor juab diya foijjíl. Ar tarfore Ŋá kaka ŋá ziyán asé buli hoór, híyanor mazé sáde, e daktor Yunuse manúic hodún gola diyóre sáde, Hátiyar loibolla hátiyar nai de, ar hodún loil de, inde age, 1942 or modde age 94 modde ze hátiyar gín accíl, hé hátiyar gín loiyaré zade, Mogoré Mog bagiré besi félaiye. Ar baki hátiyar nai hísabe ki goríbo, baade Mogottú zaiyaré hátiyar hodún, hátiyar loito giyé de bóle. Baade Ruáingga gín beggún, Ruáinggar maa boin, mozolum maa boin endor fuaingín zade beggún zade dhali dilo. Iyó hodún atim bóle aijja bóle, aijja cúkkurbaré bóle, bol kelar fíl, bol kelar fíl or mazé bóle miting gorér, estediyom fuain loiyaré. Miting goré ar hodún mazé manúic zade, toi bire ar hodún loiyaré mari félaibolla surot goijjé falla. Hás gorí Ruáingga báiyain ókkolore hoó zadde, ki hoó de, kemor mozolum Ruáingga ókkolore hoó zadde. Allar waste demak diyé tuáñrare, Allaye tuáñrare demak diyé, fool no bana. Toi kucíc gorí Allar waste maincóttu añcóttu fusár asár gorí, etará ki gorédde híanor juab fín diba buli acá gorír. Toi ar zibá Amerikar Háibulla zibá asé, Amerikar Háibulla ibá zade ki hoó de, zedún maincóre konjúse dilor demakor mazé de gólai der, iín beggúnor demakottú niyalai félaiba buli acá gorír. Ibá ki dojjal boni giyói? Ibáttu, ibá Amerikar mazé Yahudi Nasárar fúañti solti solti baade ibáttu zade te tarár Amerikar ziín Yahudi Nasára asé, híinoré zó taráttu than, híinoré milmilat, tarfore dojjaillar hísab, héndilla eriya. Te nam diyé moloi, dari raikké síkor dóil, te baade, te hénten gorí ar de, yá dojjaillar sábut eriwa. Awal cári dojjaillar sábut buli hoilé, dojjaillar sábut buli hoilé híbaré faiba, híbaré dekíba, híbattú dóri cúru gorí ar mikká, ar oinno mikká zaiba deri. Toi hás gorí Ruáingga mozolum kemor báiyaindóre hoó zadde, Amerikar Háibullar sóot hían agá gura buzái do maincóre, no buzé de híinore buzái do, zanai do. Zodi zanai do, zodi zanai do de óile, buzái do de óile, óde jihátor sóab faiba, mor báiyain ókkol, jihát gorí zendilla sóab far, sóab faibo. Óde Amerikar Háibullar hotá gín zodi maincóre zodi zanai di faro, cúndor gorí, ibá honnúa hoddúror manúic de yían zanai di faro de surotor mazé óile beggúne sóab faiba, óde jihátot gelle sóab faiba, mor báiyain ókkol. Toi aró Abu Anes hoó de, baade Mufti Atik hoó de, tará suri mari de, zula mari de, Bangladecor mari de, suri mari ar to zula tula agagura bair gorí félailo. Mufti Atik bole nam dil, dojjaillar alamot híin eri. Baade Cuhaib, Cuhaib zibá zade elami accíl, ar ARSAr elami accíl. Toi baade yaba tablet adde, tiañ híbattu, híbattu zade thíbar ere tiañ zaito. Maincór tiañgún, koumor tiañgún loiyaré zade yaba tablet háñça cúru goijjíl. Toi baade hétare yó lati mari niyalai di féla foijjíl, mojburan, mojburan. Ar babujude aró mojburan zade zibá zade Abu Anes accíl. Cokol tokol sailé dojjalor cokolor dóilla giyói, ya dekór tuáñra. Cokolor mazé ki bácer? Cúoror cokol bácer, cúoror lou bácer. Tuáñra kéyal gorí sailé dekíba. Ziín iman ola manúic asé, iman ola manúic asé, híine zodi diyan gorí kéyal gorí sailé tar cokolor mazé ki bácer de, yían dehá zaibo mor báiyain ókkol. Allar waste, Allar waste hí kéyal goijjó híinoré, híinor moloi nam dil. Toi baade kiyé giyé hoóde ibá moloi noó né, moloi, moloi. Beggún zane, ibá kala ARSAttú diyaicce, ARSAttú, ARSAr mazé háde, ARSAye hoóde gom nogorér. Katel goijjé, kotol goijjé. ARSAr nam diyaré zedún kotol gorá báiye, zedún kotol goijjé, beggún Fozol Kobire gorá báiye, hían beggúne zanilo, mor báiyain ókkol, nozanile. Hás gorí nozanile, óra zanilo. Toi hótolla mor báiyain ókkol, Allar waste mozolum ziín Ruáingga Bangladecór mazé, refugir mazé asó, Allar waste katelor mazé nozaiyó goi. Iínor fúañti Nur Sulaiman, Daktor Yunus, Kukiling, Mastor Ayub, inor fua diba, mor bái, enekkó zut no diba. Zodi zut do de surotor mazé óile, ótete tuáñró katel boniba, ar tuáñró ói moille uçé zaiyaré moille jahannamot, jahannamot zilloti mora moriba. Lekin tuáñra zodi asó hoó de, ar furaito hoó de, hédin na hozon dóilla de, tin sair zon, fañs zon, 10 zon dóilla no. 10 zon dóille 10,000 uçíbo de, hían ekini mani loiyó. Uggwá Pakistani cáirir mazé hoil, ezzone saá de guli mariyóre saá de, uggwá maincóre saá de guli maijjé sail. Ar ezzone aiyóre hoó de, tui etare guli maribi de, ezzon maribi de. Ezzonor mazé zodi etare guli mari furaile, 10,000 uçíbo, 10,000, 10,000. Toi yó ARSA hoó de ibáre tuáñra mariba, ducmoni goríba, ezzon mariba, mariba, mariyaré de tuáñrar gura banaiyaré hácoror din jonnotor mazé hétara zaibogói. Lekin ezzonor bodola cót cót uçíbo. ARSA híinore porwao nogoré, maro tuáñra, maro, ARSA ókkolore maro. Osubida nái, mariyó mora to eddin foribó. Hétara cóhid óito bóliyó, Arkanor mazé cóhid óito bóliyó, cóhid óito. Toi yó tuáñra katel ókkole maror, zilloti dór, cóhid gorór. Ína eddilla cóhid óri ódde. Toi hétolla hoté saidde, Allar waste ziín báiyain ókkol no buzór, gumúr ói giyói, duwá sorkar thiañ loiyóre, duwá sorkar foicá diyé, dákor, dekór, 10,000, 15,000 thiañ dekór, lekin thiañ iín loiyóre tuáñra gumúr ói zorgói. ARSAre maribálla toiyar ói zorgói, kaferor fúañti zut dibálla toiyar ói zorgói. Musolman hoó de íba kafer loi zut di no fare de ín beggúne zanor, mole alomottú cúndor gorí fusár gorí so. Zodi no zano de óile, molottú cúndor gorí zaiyaré, mole hókkani mole asé de ínottú zaiyaré fusár gorí saiyóre, kafer loi zut dile hondilla óibo de, híyan ekkána gorí Allar waste fusár gorí do. Fusár gorí saiyóre toi baade zaiyó, osubida nái, zo. Tuáñrare zodi Allaye zodi hedayot zodi no dedde surotor mazé, tuáñrar kolbor mazé zodi tuáñrare mohór mari dedde surotor mazé óile, to tuáñra keéngorí bori aiba? Keéngorí tuáñrattú ARSAre ador laibo? Keéngorí ARSAre tuáñra dei fariba? Tuáñrar sinar mazé, kolbor mazé sáde Allaye mohór mari dile honódin ói no fare, firi aibar. Tarfore zai fariba, lekin buzí cúni sai, lekin kaferi mora mori fariba, zilloti mora mori fariba. Toóu fetthuror musólman kolma foijjé de manúic, kolma foijjé de báiyain. Toóu añárar dile no buzédde keén, musólman báiyain keén kaferor moti za, héen hoité añárar dile no buzédde ya. Lekin tuáñra musólmanottú hárej óiyaré zade kaferor eçe fara giyé de añára hoi no fari, lekin añárar dile no buzé. Musólmanor fuain gín endilla óibo de yían. Lekin tuáñra musólmanottú hárej óiyaré zade tuáñra zade kaferor eçe zat diyó, kaferor eçe zat dór, kaferor hotá moza lage, munafekor hotá ador lage. Hétolla hoitó saidde mor báiyain ókkol Allar waste. Faro de surotor mazé toba gorí, Allar loi toba gorí firi aiba buli aca gorír. Aró zedún zade báiyain ókkol asó, e kilif ín agagura báiyain dóre maincór hane hane zai fán, maincór sáde buzí fare fán, bóri cúndor gorí beggúnor sáde maincór báiyain dóre, zon foti foti báiyain dór, kemor báiyain dór, héçe sáde kilif ín foóñsai diba buli aca gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.